En kainutik kekurenon Sarah Chepkosgei. Ako a mwanabiashara. Ako amenye Taita, Kuresoi South. Kami ng'ala chekotestai en social media che mabo iman. Ko kamache anaisi chitugul nan kosharen, nan koiker, amwa imanit ale ma ane nono. Tos ki nee nekitestai en account ini? King'et account ini chubo Facebook chombo chitugul. Kong'et atinye Facebook en kainenyun Sarah Chepkosgei. Kong'et kotoo chito. Manai kot ko kitou ngamun kiabore tanyachunguzan account ini. Ko kitindo nekakisir any kele Chepkosgei Sarah. Ai my real picture, my real name. Kotoo chichi. Aboripoten en Teniara West Police Station, nekikikonon OB number atinye. After that, ko ngamun en ireu ko komwowon kolenchon, kemwon en kap police kelenchon mamuche icheket, lakini for further, amuche awo Kirenget, kibeketoreton. Kotomo asikyi awo amun en changamoto ya maisha. Account ini ko kiyaak kuni uon almost 1 month ago. Ore tabure en kapkasi, koitu chito. Mait ot chi, kiat anendet Facebook. Akere kaposten kole kawishenchi chi happy birthday. Ak abare abwat chichoton ko tam ko customer-ndenyun ine. Alen tam kokere kityo kole tam konyone si amite ko tam ko customer-ndenyun. Ak sait noton aker chichoton. Alabat alenchi nee tukuchu katestai. Nee kasi iyoe, biashara ainon en Taita? Oh, biashara nayoe en Taita, atinye a mini shop ak grocery. Ako koto nan koboto cereals kidogo kidogo. Chon kikwokwoe is kelelen. Aya, ko kin anyoru chichikan, kolenchon kakemwowon, kamwowon ane choronok en lekem yun kole nee chu kaposten Sarah. Aya, komawe police station sait noton aripoten, atinye OB nguni. Kotestai chichikano koposten, kokoito nambaisiek chuk che my real primary number. Kong'et biik konam kobirwon simoit. Aker lainit noton. Aya, kotestai, kotestai, ak akere uon kamuny ale, ngot ko uon kakomuny chichi, ko kaba ane ng'ala chechang. Nan aborchikei ane ng'alekab school fees because ami sotononchinikei en inguni. Nibuch komi ne kwandab lagok. Ale nan aborchikei any ng'alekab maisha chebo school fees, chebo everything is. Kanyon asibote ba ng'alek chekama konini. So yesterday, kit nekoyaak, ko amwa ale mamiten komie. Amun anereche kokiposten a post nekokimwa kele ua my ex-husband, matitesiboton. Kamwa kole nee? Kole sijui kibo chito age look. Kibo landlord look, kimako chekuk. Kiang'olin kityo. So, kamache abriefen kityo ale maman, ako ma ane. Kong'ete kingoyaak ng'alechoton koboisien chito my name ak my pictures, my real pictures, aastekei en Facebook. Ako mamiten.